Hay otros mamíferos marinos que también utilizan este práctico lugar de descanso y que están muy cerca de ricas zonas de alimentación. Se trata de los leones marinos de Hawker, los más raros del mundo. Van a la playa pensando en una cosa. Los machos llegan antes. Están aquí para reproducirse y para luchar